إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسلم أنبياء المرسلين ولكل الصحابة القرابة والتابعين وتابع التابعين وإسلام سنة يوم الدين خصوصا إلى روحي صاحب الحول العالم العلامة العارف بالله الشيخ عبد الرحمن الصديق بن حجي محمد عفيف أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم من الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم وكراماتهم في الدين والآخرة سر النبي وبآل النبي سر أسرار الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين إمام المتقين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Pertama-tama marilah kita mengucapkan alhamdulillah wa syukrillah. Rasa syukur kita kehadratnya Allah Subhanahu wa taala yang mana kita selalu diberikannya nikmat dunia maupun nikmat akhirat. Salawat dan salam tidak lupanya juga kita ucapkan pada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai tanda kita cinta kepada beliau dan sebagai tanda kita mengharap syafaat dari beliau di dunia maupun di negeri akhirat. Alhamdulillah pada saat ini di pesantren kita ini, di pondok pesantren kita ini diadakan daripada haul seorang ulama besar yaitu Al-Arif Billah Syekh Abdurrahman Siddiq bin Syekh Muhammad Afif, yang mana beliau ini adalah salah seorang ulama besar yang dilahirkan di dalam pagar Martapura. Namun dakwah beliau yaitu sampai akhir hayat beliau, wafat beliau yaitu di daerah Sapat, Tampung Sapat, Tambilahan, Riau. Maka kita membaca manakib daripada atau sejarah hidup beliau, manakib Datus Sapat, yaitu Al-Alim wal-Allama Syekh Abdurrahman Siddiq ngaran Siddiq. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Alim wal-Allama Syekh Abdurrahman Siddiq atau yang lebih dikenal dengan sebutan Tuan Guru Tuan Guru Sapat atau Datu Sapat. Beliau adalah seorang ulama besar yang lahir pada tahun 1857 Miladiah atau 1284 Hijriah di sebuah kampung yang bernama Dalam Pagar Martapura, Kalimantan Selatan. Beliau dilahir di masa kepemerintahan Sultan Adam Al-Wasat Billah bin Sultan Sulaiman Al-Mu'tamidillah yang memerintah di Kerajaan Banjar sejak tahun 1825 Miladiah sampai 1857 Miladiah. Ayah beliau yang bernama Syekh Muhammad Afif atau digelar dengan Datul Landak bin Ummi Sari binti Khalifah Syekh Zainuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari atau yang lebih dikenal dengan Datu Kalampayan, pengarang beberapa kitab diantaranya Sabil al-Muhtadin, pengarang kitab Sabil al-Muhtadin. Semasa kecil beliau belajar ilmu agama dengan nenek sendiri yang bernama Ummi Salamah.
Setelah menginjak dewasa, beliau terus belajar ilmu agama kepada beberapa tuan guru yang ada di desa dalam pagar di masa itu. Jadi Datu Sapat ini atau Tuan Guru Haji Abdurrahman Siddiq Sapat ini, beliau keturunan dari Datu Kalampayan di pihak Nini beliau. Nini beliau ini adalah Ummi Sari ngarannya. Ummi Sari ini adalah anak dari Khalifah Zainuddin. Khalifah Zainuddin anak Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari. Jadi Datu Sapat ini buyut daripada Datu Kalampayan. Itu dari pihak Nini beliau, daripada ibu daripada ayah beliau. Adapun Kai beliau daripada pihak Kai beliau, abah daripada abah beliau itu adalah keturunan daripada Pangeran Diponegoro. Jadi kalau Kai beliau itu abahnya daripada Datu Landak, abahnya daripada Syekh Muhammad Apip, dari ini adalah keturunan atau anaknya cucu, kada ingat kita, dari Pangeran Diponegoro. Diponegoro. Kalau nang Nini beliau ini dari Datu Kalampayan. Jadi Datu Sapat ini dari pihak abah beliau Datu Muhammad Apip atau Datu Landak itu kedua-duanya orang hebat. Abahnya Muhammad Apip, abah daripada Datu Sapat, itu ke atasnya Diponegoro. Nini datuknya di pihak ibu yaitu Datu Kalampayan. Jadi si Dini keturunan daripada ulama-ulama besar dari pihak Nini dan Kai beliau tadi. Beliau dilahirkan di dalam pagar karena bahari dalam pagar itu hampir semua keturunan Datu Kalampayan, hampir semua keturunan Datu Kalampayan itu kelahiran di dalam pagar. Karena dalam pagar itu kampung Datu Kalampayan spesial asalnya. Datu Kalampayan diberi tanah oleh raja, lalu dijadikan tanah itu menjadi rumah Sidin dan keluarga Sidin untuk kehidupan Sidin dan untuk aktivitas belajar, mengajar dan beribadat. Jadi ulama-ulama nang di mana-mana nang keturunan Datu Kalampayan itu itu banyak lahirnya di dalam pagar. Jadi itu tanah spesial diberi raja. Karena rajanya Mintu Hasiden. Datu Kalampayan itu ada bisi bini ngarannya Ratu Aminah. Ratu Aminah itu anak raja. Jadi Datu Sapat ini beliau dilahirkan di dalam pagar. Kebiasaan orang sini, apabila anak itu, kakanak itu mulai bisa bepandir, itu dilajari Quran. Itu kebiasaan mulai bahari dah. Jadi orang-orang bahari di daerah kita sini mendidik anaknya mungkin sampai wah ini ya. Bila sudah mulai bisa bepandir, itu didahulukan pelajaran itu Quran. Karena Nabi menyuruh adibu auladakum ala salasi khisalin. Didiklah anak kamu itu dengan didik ketiga macam. Yaitu pertama, yaitu mencintai para nabi. Mencintai Nabi, mencintai Rasulullah. Dan kedua dilajari mencintai keluarga Rasulullah. Dan ketiga dilajari Al-Quran, membacanya, memahamnya dan mengamalkannya.
Nah, sidin belajar Quran itu langsung lawan nini sidin, mama daripada abah sidin, cucu daripada datuk kelampayan. Di antara guru-guru beliau sebelum sidin sudah sidin bermula gana, lalu belajar keluar rumah. Di antara guru sidin nah ada di dalam pagar itu zaman bahari, sidin belajar di keluarga sidinnya. Sa'ali sabarataan alim keluarga sidin. Datuk kalampayan itu alim sampai nang mana anak cucu sidin nang sampat hidup lawan sidin tak alim berataan. Karena dilajari sidin berataan. Ada 4 generasi nang sampat lawan datuk kalampayan kalau kada salah. Anak, cucu, buyut. Nang kaya macam di Taniran, datuk Taniran tah. Nang kaya macam datuk nang di Pagatan, nang di mana-mana tah. Nang sepadang sanakan sini tuh Tenggarong macam-macam tuh. Itu sampat belajar lawan sini. Tuh 4 kalau sudah, buyut sudah. Datuk Taniran, Datuk Sa'duddin bin siapa As'ad lah, Datuk Sa'duddin bin As'ad bin Syarifah Haya, nah bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Kalau kada salah itulah. Buyut sampai ke buyut, pokoknya anak cucu sidin nang sampat gana menamui sidin alim berataan karena dilajari sidin. Jadi orang bahari di dalam pagar itu mengaji kada kalahin kalau keluarga aja. Nah, termasuk datu sapat ini belajar ke lingkungan keluarga aja. Di antara guru sidin, Al-Alimul Fadil Haji Tuan Guru, Al-Alimul Fadil Haji Tuan Guru Said Wali, Al-Alimul Fadil Al-Haji Tuan Guru Muhammad Khatib, Al-Alimul Fadil Haji Tuan Al-Alimul Fadil Haji Tuan Guru Abdurrahman Muda dan lain-lain. Ini keluarga sidin seberataan, guru sidin ini lagi dalam pagar. Kemudian setelah beliau selesai belajar ilmu dengan tuan guru yang ada di sekitar tempat tinggal beliau, bercita-cita ingin melanjutkan pelajar ilmu agama ke tanah suci Makkah. Namun sebelum berangkat, bekal untuk ke sana tidak cukup. Akhirnya beliau berusaha dengan berkeliling negeri, mengembara ke berbagai negeri, di antaranya ke wilayah Sumatera dan sekitarnya Bangka, Palembang, Pariaman, Singkil dan Pelakna Aceh dan Padang dan Natal dalam rangka perjalanan ilmiah sambil berdagang batu permata sebagai modal untuk melanjutkan pendidikan agamanya ke tanah haram. Padahal alim aja, tinggal dalam pagar itu mengaji sudah alim sudah alim sidin, cuma masih haus lagi dengan ilmu. Jadi sidin mengaji di dalam pagar alim sudah, tapi masih lagi rasa kurang dengan ilmu. Nah, itu orang hebat itu rasa kurang taros dengan ilmu, rasa haus dengan ilmu. Cuma hendak berangkat langsung ke Makkah ada cukup duit. Inya orang bahari mengaji itu ke Makkah karena bahari di zaman itu 100% di Makkah itu ahlu sunnah wal jamaah, 100% ahlu sunnah wal jamaah. Makanya orang-orang sini, ulama-ulama sini mengajinya ke Makkah. Bila sudah di kampung, tapi di kampung dulu mengaji, ingin ke Makkah karena sekahendak memilih ulama di sana untuk dijadikan guru karena alim-alim banyak nang alim-alim ahlu sunnah berataan. Sebelum sidin berangkat ke Makkah karena kada mencukupi biaya tadi, beliau berdagang dahulu nang dijual ya orang Martapura. Kalau orang Martapura ini dahulu pabilanya keluar daerah nang dijual itu permata, berlian, batu-batuan karena kan daerahnya itu keliling sini berjalan ke Sumatera sampai ke Aceh sampai ke mana-mana. Tapi niatnya mbak usaha untuk beribadat, untuk menuntut ilmu. Banyak orang itu niatnya hendak menuntut ilmu tapi sudah merasa rame, dapat duit, rame berusaha pada awal lagi menuntut ilmu.
Ada di hurang memang jambatannya aja berusaha itu tujuan untuk ibadah, untuk ilmu. Kemudian sudah berkeliling Sidin di masa pengembaranya itu, beliau juga sambil mengajar ilmu agama yang beliau peroleh sama tinggal di kampung dalam pagar. Berdagang sambil mengajar, ini alim tadi sudah. Nah, jadi orang bahari itu, orang arang alim bahari sama itu lakap atau gelar nang diberikan oleh gurunya, menunjukkan orang ini memang baik, memang jujur, memang benar ilmunya, ibadahnya, akhlaknya, lalu diberi akhir namanya itu dengan Siddiq, Abdurrahman Siddiq. Macam kayak Nabi juga kan? Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Sayyidina Abu Bakar itu aja asalnya Abu Bakar aja. Nah, Siddiq itu diberi nama oleh Rasulullah karena keyakinannya, kemantapan keyakinannya zaman lawan kuitan. Mananya tadi? Sebagian karangan beliau dan hari wafatnya. Selama kurang lebih 29 tahun beliau dan sahabat si Abdurrahman Siddiq bin Muhammad Afif Al-Banjari tinggal di Indragiri Hilir, tepatnya di kampung Hidayah Sapat, dengan kegiatan sehari-hari belajar dan mengajar. Sambil berkebun dan berladang beliau menjamin keperluan murid-muridnya. Oh, jadi Sidin menanggung kurang nang belajar orang Sidin memperhatikan makannya, minumnya, biayanya, apanya dijamin Sidin sebenarnya. Yang menuntut ilmu, yang mengabdi kepada agama daripada makan dan minum mereka, bahkan tempat tinggal pun beliau sediakan untuk mereka. Nah, Sidin isi pengajian, Sidin mengajari orang, jangankan Sidin nang digaji, malah Sidin nang memperhatikan. Habib Ali Saibul Maulid kayak itu juga. Almarhum Kuitan Datuko tadi, Tuan Guru Haji Ahmad Bermawi tadi. Kayak itu juga sih, samuan keperluan murid dijamin. Dengan keilmuannya yang sangat luar biasa, beliau juga memiliki berbagai karamah yang sangat amat banyak beliau masa-masa hidup hingganya sudah wafatnya. Di antara karamah beliau itu, manakala kompeni Belanda ingin menangkap beliau, tiba-tiba saja beliau menghilang dan yang terlihat oleh Belanda hanya sebuah pohon besar saja. Tidak kau menangkap Belanda, nak menangkap Sidin. Babaya sudah dikepung Sidin, dikepung sudah terkepung. Sekalinya bayi dikepung, kadada Sidin jadi pohon. Kayak apa mama angkat. Jadi pohon gana. Nah. Dua, segala bintang laut, segala segala binatang laut maupun darat semuanya tunduk kepada beliau seperti harimau, buaya dan ular. Nah, kan binatang khasnya Sumatera kan namanya harimau, tunduk lon sini, ada wani lon sini, seperti harimau, buaya, nah kada wani lon sini, dan ular. Nya kan asalnya jar bahari, jar guru bahari Sapat panapa tengah kampung sini tadi Hidayah tadi lah. Itu asalnya hutan yang paling angker. Hutan kada kampung kada. Itu aja guru bahari itu hutan yang paling angker. Nah. Lalu diserahkan lawan Datu Sapat. Hutan yang paling angker kan macam-macam, harimau lah macam-macam, binatang yang liar nih, hantunya banyak juga. Diserahkan lawan Sidin. Maka dengan berkah karamat Sidin tunduk seberataan itu tadi. Pernah terjadi yang disaksikan murid-murid beliau ketika Tuan Guru Sapat Datu Sapat sedang mengajar, tiba-tiba saja ada muncul seekor harimau di tengah-tengah pengajian. Nah, bah iya Allah, jangan terjadi kalau kita nih bingung pada saat latihan pengajian misalnya harimau datang, bukan apa ya Pak Kaki saya. Jangan. Ini wali kada bapak Sidin datang harimau di tengah-tengah pengajian, namun beliau tidak meranjak dari tempat duduk, diam aja Sidin. Harimau datang
Sidin tenang aja, tetap aja majar. Kadang ayo tangkap balok kada itu. Ada ribut kada, tetap aja Sidin. Hanya saja yang beberapa orang daripada murid-murid yang lari sebagiannya, lagi ada yang meninggalkan tempat itu, murid nang bukahan. Sidin tenang aja, murid nang takutan. Karena ketakutan selanjutnya wallahu alam menurut hamba, tentu saja harimau itu tunduk dan patuh kepada beliau. Karena inya kada terpengaruh dengan harimau, maka harimau nang kalahnya jadinya. Keempat, karamat Sidin nih. Ketika seorang saudagar kaya pergi belayar ke Singapura, tiba-tiba saja di pertengahan perlayaran angin kencang, gelombang menghampas perahu layarnya. Kemudian saudagar tuh bahari saudagar kan bahasanya. Wah ini tuh bos. Di atas pada bos tuh artinya big boss ya. Artinya bos daripada bos tuh big boss ngarannya. Jika kayak orang alim tuh syekhul masyayikh, guru daripada guru. Bahari kan saudagar. Tiba-tiba saja pertengahan perlayaran angin kencang bergelombang menghampas perahu layarnya. Kemudian saudagar itu dan bersama teman-temannya ada di perahu bersegera bertawassul seraya memanggil, ya Syekh Abdurrahman Siddiq, ya Syekh Abdurrahman Siddiq, ya Syekh Abdurrahman Siddiq, kami dalam kesangsaran, tolongi kami. Bertawassul, minta lawan Allah dengan berkat Syekh Abdurrahman Siddiq. Maka tiba-tiba saja datang Tuan Guru Syekh Abdurrahman Siddiq memegang haluan kapal itu, dan seketika berhenti angin tersebut. Inilah yang disebut dengan bertawassul. Tenang jadinya kapalnya, ikuti Sidin. Anginnya kada bergerak, kada lagi juga. Ketika beliau ingin meninggalkan negeri Banjar menuju Sumatera, beliau ditanya orang, siapa lagi yang akan mengajar kami kalau Tuan Guru pergi nantinya? Kan Sidin sudah alim kalau tadi, lalu berangkat ke Sumatera, ke kampung Nike nih. Maka Tuan Guru Datuk Sapat langsung menepuk pundak Tuan Guru Haji Zainal Ilmi. Nah, sewaktu Sidin kan orang banyak menulakakan, nah di rumah nih Sidin hendak berangkat. Sidin hendak berangkat tadi, di rumah kan banyak orang apa ngarannya memberangkatkan Sidin. Lalu ditakuni orang, ujar orang nang di kampung Sidin, ujar keluarga Sidin dan pagar nang memberangkatkan Sidin, mun pian kadada nih siapa ganti pian nang melajari kami, nang kami minta pendapat macam-macam. Lalu Tuan Guru Zainal Ilmi waktu itu di situ ada juga dipukul Sidin, nah belakang si ada tuh Datu Zainal Ilmi, Nina Sidin karena mengganti aku. Datu Zainal Ilmi kalau kita ziarah ke Kalampayan, ini kubah Datu Kalampayan ada sebelahnya itu kubahnya tuh Tuan Guru Zainal Ilmi. Nah, Datu Sapat Tulak jadi Guru Zainal Ilmi menggantikan kedudukan ini di situ. Di mana ngarannya dalam pagar tadi. Ini Kalampayan lah kubur Datu, kalau sini nah ada sebelahnya situ nah lagi. Nang kubah ganal juga tah, nang biasa habis di Datu Kalampayan ke situ orang. Inilah yang disebut dengan putuh, artinya terbuka hijab melihat dan mengerti apa yang tidak dilihat oleh orang biasa. Dan sebesar-besar daripada karamah yang telah disebutkan itu adalah karamah ilmu dan amal, karena beliau memiliki ilmu yang sangat luas dan menguasai berbagai pak ilmu agama, dan beliau juga memiliki murid-murid tersebar di mana-mana. Ada beliau juga memiliki harta yang berlimpah, padahal kalau pandangan sejarah sugih sih, mana alim benar, mana sugih benar. Nah, jaka kawak itu jual lah hidup ini. Nike mau lah kita. Hendaklah kita alim benar pulang sugih benar. Hendaklah. Nah, hendak isi dirne. Tapi kada bebini. Sugih benar. Mana alim? Muridnya banyak, murid nang alim banyak. Kemudian pulang mana banyak harta sugih Sidin pulang. Kemudian pulang napa tadi? Alimnya, dan beliau juga memiliki murid-murid tersebar di mana-mana. Nah, kalau padahal kan pandangan secara zahir beliau tidak berusaha yang terlalu sibuk seperti kebanyakan orang. Kalau dilihat Sidin kan tapi berusaha sekadar berkabun. Sekadar kabun napa tadi?
Kabun nyior tadi aja ada besia, bahuma sedikit-dikit, tapi penyugihnya di Indragiri itu. Penyugihnya sih deh. Tetapi beliau mampu membuat masjid, madrasah, dan akan memberi makan dan minum dan tempat tinggal murid-muridnya serta menjamu tamu-tamunya yang datang. Indra sidin mau dilihat kan kita lihat berusaha sakadar bisi napa tadi nyior dan bahuma sedikit tapi ya murid saja diberi makanin samuan murid-murid sidin diberi makanin disiapkan tempat kemudian tamu nang siang malam tadi datang dijamu juga diberi makanin juga orang-orang kadang-kadang kalau ada keperluan kada berduit macam-macam datang lawan sidin juga jadi pusat perhatian orang untuk urusan agama dan untuk urusan keperluan hidup dunia. Sugih mana sedih. Mudahan kayak itulah seberataan. Betawasul banyak kilon sini. Nya kayak itu kita nih. Apabila kita telah hendak, apabila kita tuh hendak kayak orang soleh itu banyak kita wasul orang soleh itu. Ikam tuh misalnya. Hendak baisian bula. Kamana ikam mencari bula? Nah, kat toko orang na berdagang gula. Nah, matinya orang-orang soleh itu ada diberi kemuliaan. Ini kemuliaan ini. Kita tawassule untuk diberi Allah nangka itu juga. Sesuai apa yang diberi Allah lawan itu, kalau kita tawassuli, kalau kita banyaki perhatian lawan sidin, maka Allah akan mengalirkan apa-apa yang diberikan Allah kepada sidin itu. Banyaki bertawassul. Di dalam kitab Jamharatul Aulia al-istiqamah khairun min alfi karamah. Karamat yang paling hebat lebih baik daripada 1000 karamat, yaitu istiqamah dalam ilmu dan beramal. Itu yang paling hebat. Jadi apabila istiqamah di dalam urusan ilmu dan ibadat sampai ke mati, itulah paling besar karamat. Karena itu karamat yang bermanfaat ngaranna. Matinya mudahan kita diberi Allah nangka itu. Berkat datuk nih yang dihaul ini. Beliau juga memiliki berbagai macam karangan kitab, di antaranya banyak Aqaidul Iman, masalah ilmu tauhid, Asrarus Shalah, ilmu fikih dan tasawuf, Amal Ma'rifat, ilmu hakikat atau tauhid, Mau'izatul lil nafsi, nasihat-nasihat, Syair Ibarah, ilmu hakikat dan tasawuf dan lain-lainnya itu. Inilah bukti yang sangat jelas daripada karamah beliau yang sampai saat ini kita saksikan daripada karya-karya dan peninggalan-peninggalan beliau. Hamba kata berkat buyut Datu Sapat pengarang ini manakib. Datu Sapat sebenarnya memiliki 12 macam kitab karangan, namun yang masyhur yang tersebar hanya 5 macam saja. Dan alhamdulillah hamba penulis status diberi penghormatan oleh beliau untuk melihat karangan kitab Datu Sapat yang tidak disebarkan ke masyarakat umum. Subhanallah, waktu itu hamba langsung takjub melihatnya. Hari wafatnya beliau, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hari demi hari, waktu demi waktu, badan pun semakin lemah, tenaga berkurang, penyakit pun tidak kunjung sembuh. Akhirnya tepat pada hari Senin. Nah, pas hari ini kita nih Senin lah, cuma waktunya aja berbeda. Sidin meninggal 4 Sya'ban. Ini berapa Sya'ban sudah? Lawas sudah. Harinya sama kita nih. Itu malam Selasa bang sudah kita nih lah. Hari Senin 4 Sya'ban tahun 1357 Hijriah atau bertepatan dengan 10 Maret 1939 Miladiah. Roh yang mulia Tuan Guru Datu Sapat menghembuskan napasnya yang terakhir kembali menghadap hadrat Allah Subhanahu wa taala dengan iringan isak tangis dan duka kita yang amat mendalam oleh istri-istri, anak dan kerabat dan murid-murid dan pencinta-pencinta beliau. Mereka telah kehilangan seorang ulama, maha guru, lagi waliullah yang selama ini menerangi negeri dan ilmu dan amalnya dengan beribu jasa yang tidak ternilai harganya, baik berupa harta, tenaga dan pikiran. Semoga kita yang tertinggal selalu mendapatkan keberkahan dari beliau dan mampu menghargai atas jasa-jasanya serta meneruskan segala cita-cita dan perjuangan beliau, dan mudah-mudahan sepotong daripada tulisan tentang manaqib beliau ini Allah turunkan rahmat dan karamahnya kepada kita sekalian. Amin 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 ya rabbal alamin. Bisirrin nabi wa bi alin nabi wa bisirri surat Asrarul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim.